Ya, malam itu. Cocok banget nih yang lagi sama pasangannya nih. Yang paling seneng gua doang di sini. Orang-orang ditemenin sendiri, gua berdua. Ah, bos. GR amat tuh, Bang. Pede bang, bentar. Ayo bang, ajar bang. Ayo bang, yang mau malu. Hey. Ayo, pasti bisa lagunya ini. Kita nyanyi lagi sama-sama. Tarik, tarik. Malam minggu, ayah pergi malam biasa Ikut dong Pon ini. Berduaan ameng pacar nonton cowboy. Kagak zaman kok, Iron Man. Tahu-tahu kehabisan jaga gengsi, terpaksa beli catatan. Aduh, ama asiknya nonton 2 bulan kayak nyonya dan tuan di gedong. Mau beli rumah, kantong kosong landangan, malu ame tunangan kelimpungan. Film habis. Terpaksa saya Ayo adik saya. Anterin. Sini saya pulang kampung. Ayo jangan malu-malu. Jalan kaki kegelapan. Apa bang? Sepatu baru, Iya. baru aja kok dibeliin. Punya siapa? Dasar sial, pulang-pulang nginjek gonoan. Ya kasihan ya bang. Betul. Malam minggu ayah pergi ke bioskop, Asik-asik. berduaan ame pacar nonton cowboy. Iron Man. Iron Man. Beli karcis, tahu-tahu kehabisan. Ya udah ganti bioskop dong. Jaga gengsi, terpaksa beli catatan. Aduh, apa asiknya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di gedongan. Mau beli rumah, kantong kosong kondangan, malu ame tunangan kelimpungan. Ayo bang. Film habis, terpaksa abang anterin. Ash, digendong ya bang. Pulang kampung jalan kaki kegelapan. Orang mati lampu. Sepatu baru, Iya. baru aja kok dibeliin. Punya siapa? Dasar sia, pulang-pulang ketemu ginian. Dasar sia. Pulang.